hadapanmu Tuhan, Kau curahkan cintamu. Apakah artiku bagimu? Cintamu setia selalu. Pantaskah ku menyambut tubuh
Yesus penebus, orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Di hadapan tata ramah, aku menyembah, tunduk dalam penyesalan. Tuhan tolonglah, Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Ini saja andalanku, jasa kurbamu. Hatiku yang hancur luluh, buatlah sembuh. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Yesus Tuhan, dengar doaku. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Orang lain kau hampiri, jangan jalan terus. Belum pernah ada kasih di dunia sanggup menerima diriku apa adanya selain kasih-Mu, Yesus. Takkan ada lagi kasih seperti ini, sanggup mengubahkan hidupku menjadi baru.
dan terindah bagi kami. Kau memberkati kehidupan kami, melimpah dengan kasih dan anugerah. Kami bersyukur atas rancangan-Mu yang terbaik dan terindah bagi kami. Kau memberkati kehidupan kami, melimpah dengan kasih dan anugerah. Kami dan seisi rumah kami bersehati untuk terus memuji menyembah-Mu, Yesus Tuhan, hingga akhir, bahkan sampai keturunan kami. Hidup kami milik-Mu ya Tuhan. Kami bersyukur atas rancangan-Mu yang terbaik dan terindah bagi kami. Oh, Kau memberkati kehidupan kami, Melimpah dengan kasih dan anugerah. Kami dan seisi rumah kami bersehati untuk terus memuji menyembah-Mu,
kehidupan kami melimpah dengan kasih dan anugerah. Kami bersyukur atas rancangan-Mu yang terbaik dan terindah bagi kami. Kau memberkati kehidupan
Boras madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Masuk mahita tu acara ibadah ta martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe martang yang mahita. Kemarin de mahita sian buku yang nomor 2 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tubo palangit dohot tanon. Amen. Songonon nin na Tuhan Jehovah, iyang gohalak partigori mangulu do binay ni parsihohot na marhapor siyaon, alayang go dihalak parjahat dang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata ama nami na di banua gijang, hupangi dohami tuho, sailehon matuhami toddi ni hasitongan dohot dame. Asataka subotohami nasa lomo ni roham, jala urupi mahami mangulaho ni sian nasa gogonami marhite-hite anakmu
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta marentesian bukwende nomor 26 ayat 2. Tangyo kamu mapatik ni debata iman atar surat di 5 Musa bidu 20 sia ayat sia atong rikoti hamu mahatani parpadananon jala ulau kamu akai asa marsi hohot rohamuna disude si ulahonon muna disi masahat ni hatan debata atong tapangido magogo siang Tuhan debata ale Tuhan debata saya pargogo imahami mangulahon na ombar tu patikmi amin. Tapuji matuhatta. Tato pudi madosata ngagonangi tapauduk marohata martangi yang mahita.
Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopan nasan adong paruhum natigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tu jolo manopoti dosa nami akan nahuula hami marhite sian pangolosyon nami di patikmu ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami narwai nang siat akapakateon nami nasoture ro di pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohan nami natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami alai na tarsol-sol bagi do hami nuai ngalani asi maroham di hami ale debata nami pardenggan basa jala para si roha doho ala ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sai sesa madosa nami saluhutna jala suruh matod di porbadia tu rohan nami be asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun gabe sahat hami tu hangoluan na sora sudah na pinarbagabagam di akana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin baga-baga taringo Tuhan sesaan ni dosa musat pe akadolok jala humutal akarobean ala yang go parasini rohaku nasotupa musat siako jala padan ni hadameoku nasotupa humordit ninna jahoba siasi iho hasangapon ma di debata na digijang amen tapuji matuhat tamarep de mahita kamu mahatan di bata turpuk epistel di hari Minggu sadarion imana tersurat sian sada Tesalonik bidutolu ayat sada sahatu ayat 10 tajahama marsikat soring di ayat 10 tajahama rapman jahama hita alana sotartau kami be sihol nami denggando di rohanami holak kami majolo tading di huta Aten asa unang diunggilhon akka hapor suhoni na debasyak kamu ay dibuto hamudo tusido hita di padiri di baini dang tartauk au be gabe husuruma nama nakasi porsian muna atik beha naung diujuni si pangunjuni ihamu gabe magopo maon na huhalo jauh kami di simatarapul hamar ningot hamu alea kadongan di bahen haporsion muna nang pe didondoni ragam ni hagogotan dohot haporsuhon hami ay hamulato dia matar leo kami tu debata balos ni saluhut halalas ni rohan nahwila hami di jolo ni debata nami marningot hamu
Dai debata amata sadiri dohot Tuhatta Yesus ma pabuluson lakanami Tuhamu. Rap mahita mancaha lau patuguhon rohamuna gabe soha suharang mabadiaun dijolo ni bata amata dinaroi Tuhatta Yesus dohot saluhut akka namadianya disi masahat ni hata ni debata martua doakan natu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Puji matuhat kamarin de mahita. Di pasada holongai saluhut na posiai na terjotu sada pakiri mohoni sangoda Tindako maha porsya tai songon nahina tindako ni dongat ta saha porsyaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsya di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosa na tumupal langit do tanu au porsya di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuo ni si Maria na gabe-gabean syatot di porbadia adorang soha bubuan ido Tuhatan na tumau na bernit di panghuman ni silatus na mati tarpajal do iban na di haupin silang na tuat-tuban watorudung ditanom na mulung ser ketuluhon na manaik tu surgo lau dul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogona suatu dosani disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsea dito di porbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia dohot dia sesaan di dosa dohot dia tai nama dog mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate dohot di hanguluan nasora sudah. Amin. Kor NHKBP Sidoarjo.
Sekarang Lampung.
Salam. Anu dengan sahabat siam di bagasan korni Tuhan Yesus Kristus atau rasa jinahahon dolan titing ni huriata dari minggu sadarion atas kuari parhala dua KBP Jakarta Resort Jakarta perjuangan mau pasangan kami atau oras-oras kita saluhutna doa tua kadongan naudo perak marsaur di permingguan HKBP Jakarta sadarion pasangan kami mah tapi di bagasan kuari Tuhan Yesus Kristus oras mani kita saluhutna Udutusi tapi di mau dolan titing di huriata sadarion atas surat di Hata Indonesia Jalabui Dota Jaha di papan pengumuman di huriata setia mengikuti dan melayani Tuhan. Bahasa Batak setia mangihut dohot makobasi Tuhani. Yang kedua, pelayan ibadah minggu ini, minggu kedua Dung Trinitatis 29 Juni 2025 pukul 9 khotbah disampaikan Ibu Pendeta Yanti Kristina Simarmata, liturgis Bapak Pendeta Mikael Lumban Tobing, warta kami sendiri Situa El Lumban Raja. Yang ketiga, pertanyaan wilayah. Yang pertama, Rabu 2 Juli 2025 pukul 18.30 di rumah keluarga Penenggolan R. Boru Simanjuntak, alamat Belandengan Tegal Tirto Berbah Sleman di wilayah timur. Yang kedua, Rabu 2 Juli 2025 masuk pukul 19 WIB di rumah keluarga M. Marbun Ibu Eka Listia Putikasari, alamat Margoluwi Segan Sleman di wilayah barat. Yang ketiga, 2 Juli 2025 masuk pukul 18.30 WIB di rumah keluarga Andre Simanjuntak Ibu Boru Nenggolan, alamat Pelemburan Sariharjo Sleman di wilayah utara. Diundang seluruh jemaat untuk menghadiri pertanyaan sesuai dengan wilayah masing-masing. Yang keempat, kegiatan kategorial. Yang pertama, PHD Punguan Ama Immanuel. Yang kedua, PHD Ina Kamis Paropuan. Yang ketiga, PHD Naposo Bulung. Hari dan waktu seperti biasa. Yang kelima, ibadah dalam bahasa Inggris atau Sunday Service pada hari Minggu 6 Juli 2025 dalam ibadah pukul 17.30 gereja kita melaksanakan ibadah dalam bahasa Inggris. Diundang kaum muda dan remaja serta warga jemaat untuk menghadiri dan mengikutinya. Yang keenam, pertanyaan perhalado dan keluarga. Pada hari Sabtu 5 Juli 2025 pukul 18 WIB bertempat di Sopo Godang diadakan pertanyaan perhalado dan keluarga. Dimohon semua perhalado dan keluarga untuk menghadirinya. Yang ketujuh, evaluasi database penata layanan jemaat berdasarkan keputusan sermon perhalado hari Jumat 20 Juni 2025 diputuskan akan dibenahi secara berkelanjutan database jemaat HKBP Yogyakarta di tiap wilayah melalui sistem pembagian kelompok jemaat di satu wilayah menjadi beberapa kelompok, di mana setiap kelompok ditanggung-jawabi oleh satu orang situa. Hal ini dilakukan untuk memudahkan data di gereja kita untuk mengetahui hak dan kewajiban
jemaat, antara lain pelayan tahun atau bulanan terhitung tahun 2022 hingga sekarang. Totok ripe pembangunan dan kesediaan jemaat menerima kebaktian wilayah. Demikian informasi ini untuk menjadi perhatian kita bersama. Yang kedelapan, evaluasi program dan anggaran semester pertama. Evaluasi program dan anggaran semester pertama tahun 2025 akan dilaksanakan pada tanggal 11 Juli 2025 pukul 16 WIB bertempat di ruang atau di Sopogodang. Mohon kehadiran segenap perhalado dan yang terkait. Yang ke-9, persembahan amplop minggu ke-5 untuk resort. Pada hari ini 29 Juni 2025 di semua ibadah kita mengumpulkan persembahan dalam amplop minggu ke-5 untuk mendukung pelayanan resort. Yang ke-10, kunjungan gerejawi atau tamu huria pada Minggu 29 Juni 2025 kita menerima kunjungan gerejawi dari yang pertama Naposobulung HGBP Resort Tangerang Kota di ibadah pukul 6.30 tadi pagi. Yang kedua, seksi pemuda HGBP Sidoarjo Resort Surabaya di ibadah pukul 9 WIB. Yang ketiga, Naposobulung HGBP Resort Tanjung Karang di ibadah pukul 9 bersama dengan kita sekarang. Majelis dan Jemaat HGBP Yogyakarta mengucapkan selamat datang dan terima kasih untuk kehadirannya. Tuhan memberkati. Yang ke-11, Jambore Nasional Anak Sekolah Minggu HKBP pada hari Rabu dan Sabtu mulai dari tanggal 2 hingga tanggal 5 Juli 2025 gereja kita melalui 5 orang utusan, 3 orang anak sekolah minggu dan 2 orang pendamping akan berangkat mengikuti Jambore Nasional Anak Sekolah Minggu HKBP bertempat di Sukaraja, Bogor, Jawa Barat. Marilah kita mendoakan agar semua peserta dalam keadaan sehat. Yang ke-12, School of Music Sekolah Minggu. Sekolah Minggu gereja kita akan mengadakan School of Music bagi orang tua sekolah minggu yang berminat. Dipersilahkan mendaftarkan anak-anaknya ke guru sekolah minggu kita dengan memberikan biaya kontribusi kursus keyboard Rp200.000, gitar Rp140.000, vokal grup Rp100.000. Yang ke-13, rekrutmen panitia penyambutan pemuda-pemudi atau Naposobulung HGBP Yogyakarta tahun 2025. Pengurus Naposobulung HGBP Yogyakarta mengundang segenap pemuda-pemudi atau Naposobulung untuk bergabung dalam pelayanan gereja kita menjadi panitia penyambutan Naposobulung baru tahun 2025. Kami berharap pemuda-pemudi Naposobulung ikut bergabung. Informasi selengkapnya dapat dilihat melalui akun Instagram NHGBP atau menghubungi pengurus NHGBP Yogyakarta. Yang ke-14, Parheheon Ama HGBP Distrik 18 Jabarteng DIY. Seksi Ama Sedistrik Jabarteng DIY akan mengadakan Parheheon Ama dengan berbagai kegiatan lomba, vokal grup dan olahraga yang akan dilaksanakan tanggal 22-23 Agustus 2025. Yang ke-15, undangan panitia pesta ulang tahun Gereja GKPI Yogyakarta. Kita menerima undangan dalam rangka pesta ulang tahun Gereja GKPI yang ke-60 yang akan dilaksanakan pada tanggal 26 Juli 2025 dan beberapa lomba olahraga, catur dan badminton dan mewarnai yang akan dilaksanakan pada tanggal 5 dan tanggal 6 Juli 2025. Dimohon kesediaan jemaat yang untuk menghadirinya. Selengkapnya dapat dilihat di papan pengumuman bazar makanan pada hari ini Minggu 29 Juni 2025. Seksi Naposo mengadakan bazar
dimohon untuk semua jemaat dapat berpartisipasi mendukung kegiatan basar tersebut. Tuhan memberkati. 17, himbauan. Dihimbau kepada semua jemaat agar ketika memberikan uang persembahan, uang dilipat dengan rapi sebagai bentuk persembahan kita yang terbaik untuk Tuhan. Kami ulangi, dihimbau kepada semua jemaat agar ketika memberikan uang persembahan, uang dilipat dengan rapi sebagai bentuk persembahan kita yang terbaik untuk Tuhan. Yang ke-18, panitia pembangunan. Yang ke-19, laporan kegiatan pengadaan sound system bisa dibaca dan disimak selengkapnya di papan pengumuman. Yang ke-20, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound. Bagi jemaat yang hendak bergabung dengan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound dapat menghubungi sekretariat gereja. Tuhan memberkati. Yang ke-21, daftar yang berulang tahun, kelahiran, dan pernikahan. Perhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 29 Juni sampai dengan 5 Juli 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun, tetapi semua orang yang berlindung padamu akan bersukacita. Mereka akan bersorak-sorai selama-lamanya karena engkau menaungi mereka, dan karena engkau akan bersukaria orang-orang yang mengasihi namamu. Mazmur 5 ayatnya yang ke-12, yang ke-22. Warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan, mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat HKBP Yogyakarta yang dirawat di rumah sakit maupun yang dirawat atau pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. Yang ke-23, persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar pada hari ini Minggu 29 Juni 2025 yaitu dari keluarga Nyonya B. Lumban Tobing, Ibu Boru Papahan. Tuhan memberkati. Yang ke-24, kebersihan dan fasilitas umum menjadi tanggung jawab kita bersama. Yang ke-25, bacaan Alkitab minggu ini. 26, kegiatan pelayanan di pergudungan gereja minggu ini. Dan yang ke-27, keuangan dari tanggal 21 hingga 27 Juni 2025. Selengkapnya bisa kita baca dan kita cermati di dalam papan pengumuman. Songonima titing dihita sadarion salum horas. Selengkapnya bisa kita baca dan kita cermati di dalam papan pengumuman. Songonima titing dihita sadarion salum horas. Cor ina Kamis.
Tapuji matuhata marede mahita uhud tapapungu uhud kaidem. Damini debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Imana mangaramoti aka ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom. Dia muna manami inanami naposabulong na hinahulongan di bagasan Kristus Jesus adorang sotajahatan ni debata iman nagabetur po jamita di parminggot tadi tikyon hula ko kami amang inang patadaw diri nami Tuhamu alanin na tak kenal maka tak sayang sila ni ihu patadaw madiriku Tuhamu ama nami ina nami do sude akan naposobulong iya guar nami ima pendeta Yanti Kristina borusi marmata na mangalap pami laus nong manadiko kami ima amat tabatubara nahinan dua mada dana boru di palumet debata Tuhami sada may masuk semester 5 siap pudan neng kuliah ma di tahunon hami marhobas di AKBP Sidoarjo Resort Surabaya dai nang pangitubu boru si Hombing nomor 10 inang si Matua boru si Tanggang ima perkenalan dihita mang inang horas ma dihita saluhut nang atong tapuka mabibel tata jaha mahata ni debata natar surat di sada raja-raja bidu 10 sia mamukasian ayat 15 sahatu ayat 20 sada. Mari kita buka Alkitab Bibel atau handphone kita baca firman Tuhan dari sada raja-raja bidu 10 sia ayat 15 sahatu ayat 20 sada. Atong amang inang naposabulong ujahaw matuhita las tapayut ihut ma di bagasan ruhat tabe songonom ma di do disi alainin na Jehovah matu ibana mulak mahotu dalam muhian tukan Damaskus laho mahotu si jalamiai si Samael si Hamasael bain raja gumonggom Aram miahi doho si Jehu anak ni si Nimsi bain raja gumonggom Israel miahi doho si Elisa anak ni si Sapat sian Abel Magola bahen panurirang si kakmu jadi manang ise na maluas sian podang ni si Hasael ikon mate bunuon ni si Jehu mai jala manang ise na maluas sian podang ni si Jehu ikon mate bunuon ni si Elisa ma ibana akup ni tinggal dope hubain di Israel 7,000 halak saluhut nai
aka naso mangalopit ulu nito na marsobat tubaal dohot naso dung mangumma ibana dungi mardalan ma si Elias yani gabe jupangsa si Elisa anak ni si Sapat tongon maninggal ibana do 12 pasang horbo di jolona ibana sadiri mangolat-olat pasang na pasapulu 2 oni dungi didapatkan si Elia ma ibana laos dilikupon sape-sape na tu ibana dungi ditadikon si Elisa ma akka horboi jala marlojong mangyuton si Elia didok ma ualo asaw jolo mangumada mang doho dainang asa huit toko dungi na si Elia ma tu ibana laho maho mulak ay ahado na hubay ni tuho dungi mulak maibana siyan labung na jala dibuat sa pasang horbo los dipotongi doi ula-ula ni horbo ido dipakai marmasak juhuti jala dilehon panganon ni akka na posona dungi borhat maibana mangyuton si Elia gabe parhaladona ido sahana dia muna manami do inanami hurian itu hatang au disukun tuhamu amang inang ngolu da songo dia do na dihirim rohamu na tahe seandainya kepada bapak ibu dan saudara-saudara ditanyakan hidup yang bagaimana hidup yang bapak ibu dan saudara-saudara dambakan ngolu na songo dia do na dihirim rohamu na ngolu na songo dia do na dipangi dohamu sian debata pasti dang mawal hita mangalusi ya manginang pasti pitor talusi do ya hidup yang bahagia lah ido tahe ido kan hidup yang bahagia hidup yang jauh dari penderitaan hidup yang jauh dari kesusahan hidup yang aman-aman saja hidup yang tenang-tenang saja dosian aka persoalan dosian aka tekanan dosian aka ancaman ido tahe manginang ido tahe dipanggil doamu siat debatang ido iya itu dia jalan memang wajar di dakya dope huboto adong halak nama dok Tuhan molo halakan dipanggil do asa bahagia ngoluna ale molo Tuhan bain mau susah adong do tahe molo adong nang lari do hampir nih ya nong marsahit de ale balik sa martangi yang dohita mangido tu debata Tuhan bain masonang ngoluku do sian aka hapur suhon do sian aka tekanan ancaman do lanakan na asing nah dia muna manami do inanami apalagi mah molo nga tahilala nga burjuhita ate ya molo tahilala nga burjuhita ngaringgasi ta beribadah dohot dohita tu pelayanan do akan na asing pasti kita semua ingin supaya hidup kita ini jauh dari masalah nah alai buhado kenyataan na buhado fakta na amang inang nunga sudehi taon ngolutta bahagia selalu nunga sudehi ta ngoluton daw senaka persoalan daw senaka penderitaan ternyata tidak Bapak Ibu saudara-saudara nang pengaburjuhita marpangalao nang pengaburjuhita martuhan nang pengaringgasi tadot waka pelayanan di huria alai faktana amang inang tidak ada seorang pun manusia yang bisa luput dari masalah dangadongi tidak ada seorang pun yang bisa menjamin oh moluau bahagia dongoluku oh moluau dao dongoluku sian akka persoalan pargabus dui tidak ada yang bisa luput dari masalah. Nah, dia muna manami do inanami napo sebulung hureni tuhata. Sipata ikon adopatta do ragam ni hamaulon. Sipata ikon adopatta do ragam ni haporsuan. Suka tidak suka itu faktanya. Mau atau tidak mau, siap atau tidak siap, itu faktanya amang inang. Jadi molo adong halak nama dok tuhamu
Meladong aka parjamita madok tuamu nasa nagyot mangiton Tuhan dang adong hasusan di ngoluna pargabus de unang tangiho jamitani. Tidak ada itu. Sabalik na ado ito kuninang nasa nagyot mangyut tonaw dituhu masilang na ibana di parswada ma diri na Tuhan sudah bilang itu dituhu masilang na di ibana. Nah dia muna manami do inanami hurai ni Tuhata tidak ada yang bisa luput dari masalah. Nang pe ngaburju taulaon tabereng si Paulus. Si burju si Paulus itu tahe. Eti. Dia mau melakukan apa yang Tuhan perintahkan. Ale buhado na diadopi si Paulus. Ragam hamaulon diadopi ibana. Menderita do si Paulus? Menderita. Tidak hanya fisiknya ya, dia di penjara, dibelenggu, dolan kana asing. Ape ulo ni debatado na diula ibana. Na siya ni dia muna manami do inanami na posobulong. Pesan pertama firman Tuhan hari ini yaitu unang pola suku-suku ko amang inang na posobulong buasa maaw menderita Tuhan. Dang pola suku-suku ko amang inang buasa roa kapersoalan dingoluku. Buasa susah au Tuhan danginom rikot dingoluta. Tidak perlu tanya, jujur amang inang. Buasa hudok kosongonon. Ya, ala au pehe ado songoni. Flashback lah 18 tahun yang lalu ketika suami saya meninggalkan saya. Hudok dosongonot tu Tuhani Tuhan dang burjuho Tuhan. Hutadikon nama Tuhan dangolo beau gabe padita. Anak saya waktu itu umur 3 tahun dan 4 bulan. Nah itabrak truk do ibana siap pudi. Saya marah. Saya bertanya Tuhan, au padita. Au do manangyak kon ruasu. HP songonom mahuadopi se mamanangyak kon au Tuhan. Buasa masongono bainom mutuau. Jujur hudok kondo tu bapa do oma. Bapa oma unang acik roham unang muruk ko tuau dangolo biau gabe padita dang burju Tuhan itu au niku. Ale dang leleng amang. Pitor lau daw tu kamar hubuak mabantal hubekap mabohiku menjerit mau disi niku ma Tuhan burju do ho Tuhan. Dang tadi konoku ho Tuhan. Tetap doa gabi pada idubain amang inang bohi tapa jupang sonare. Artinya tidak penting bagi kita bertanya mengapa Tuhan begini, mengapa Tuhan buasa ikonau, buasa dang natakangi, buasa nasohea marminggui Tuhan. Arui mabain menderita, buasa au dang rikoti. Atau ngado narikot amang inang naposobulung, narikot ima bohado au menyikapi ujuro akahapor suhoni. Buhado sikappu ditikiro aka persoalani. Buhado sikappu ditikiro aka tekanan aka ancamani doklan aka na asing. Buasa mahudok songoni amang inang na posobulung. Ala jujur hita. Tidak semua orang kuat menghadapi penderitaan yang datang ke dalam hidupnya. Oh, enggak semua. Ya iyalah inang pendeta. Ai bebenipe berbeda do. Oh tidak. Hudok matuhamu si A manuh 20 kilo, si B manuh 20 kilo. Aleboy do si A mampu manuh 20 si B dang. Jadi jangan katakan bebanku lebih berat, beban dia lebih ringan. Oh enggak, itu alasan. Tidak semua orang kuat. Nang pe uneang beban ni bana sian beban ni halak nasing, belum tentu dia kuat. Tidak sedikit orang gagal lamanginang na posobulung. Tidak sedikit orang stres, depresi, ujungnya manikot. Kita lihat banyak kasus. Sedikit-sedikit bunuh diri. Ini pesan kepada anak-anak kami na posobulung. Kuatlah menghadapi tembokmu. Unang ala itadi kon halek mengatur stresong. Ya. Unang adong dono songoni. Dangulo be mangan, dangulo be mula-ula dok lakan asing olah nala ni tadi kon halek na ingat. Ya, mati satu tumbuh, bersatu kita teguh,
Bercerai kita kawin lagi. Salah. Janganlah ya. Salah deh. Nah, artinya Bapak Ibu Saudara-saudara, kenapa tidak kuat? Alana pamalohudo si polisi mengujuni hita. Ya, imadai nang padita gagal duau. Namaluan si polisi mengujuni au. Ya, ingok mamang inang. Molo jolma, saya dokon do si bolison. Ale si bolis dak kay dokon jolmahon. Ya. Jadi bukan karena iblis itu yang pintar menggoda engkau. Tidak. Tapi kekuatan batin ini. Bohamay nang padita gagalau di pangujunani gagalau di ujiani. Enaboratan ujiani. Oh enggak, bukan. Jadi adong masalah doli-doli. Ada seorang pemuda. Kita katakanlah dia entah kelas 2 atau kelas 3 SMA. Jadi di hutan ia lakona mang inang dangadong angkot. Dangadong gojek dok langkana asing. Sian hutana lautu kota ikon marsepeda. Ya, marsepeda. Jala-dalan sian hutana sida tu kota. Jadi di kota do pasar, di kota masih sekolah, do langkana asing. Jadi dari kampung ini penduduk di sini akan pergi ke kota dengan naik sepeda. Jalan itu kadangkala rata, turun-turunan, mendaki, songonima, dalan disi. Di sada tiki adong mak doli-dolion ngadong halekna. Jadi molo lau tu sikola, saya dibonceng do halekno tu sikola. Tekma amang inang na pasabulung, borhat madoli-dolion dia pergi menjemput kekasihnya. Yuk dek katanya. Lalu naik ma si anak buruan tu boncengan. Dia bilang, pegang pinggang abang ya dek, jangan sampai adek jatuh. Enak. Mulai ma digoes ma sepedaon. Ditiki jalan yang datar masih aman. Turun-turunan apalagi, ya kan? Makin senang kali yang bonceng. Turun-turunan ya. Mulai ma tanjakan. Wah. Digoes sepeda mas sampai naik goting nih ya, pinggang nih amate ya, doli-doli menggoes sepeda ini. Roma halet nanin nama bang capek ya bang, adek berat kali ya sudahlah adek turun saja, adek dorong ya bang, nggak usah dek, abang kuat kok. Yang penting adek pegang pinggang abang supaya adek tidak jatuh, abang tidak pergi. Iya itulah. Oke lah kan amang inang tekma pendek cerita sama di sekolah. HP 2 hari berikutnya Roma omakna. Nina mak bang taruh jolo mak tu pasar. Sebagai informasi amang inang belgani halet na do belgani omakna dos. Dos belgana. Jadi nina mak taruh jolo mak tu pasar namang ina. Ayat lama. Nah, biasa dia. Kamu akan doli-doli parjolo do makmu mana daho. Ya. Unang halet misi dibagi ho HP omak udang. Ya. Nggak diore omak na unang tu si hoda bang. Nggak apa-apa mak santai aja sebelum janur kuning melengkungin nak. HP tong do. Ya hudok matuhamu waka naposa bulung. Prinsip saya seiman dan seamen. Ira teh. Botamu do seiman? Ikon nala Kristen masyamen. Ikon urusnya HKBP. HKBP is the best. Iro tahe menyala HKBP ku. Iya. Lanjut mai tu cerita nak kining. Antarkan mama ya bang, ina. Ya lah ma ya lah. Mulai mak dibonceng mama non. Ya. Mak rata do pedala dalani ngaturnin na saya do borak mo mak. Ngai saya dokon dieto ninna kan. Habe tiki halet na udorong mabang dang pola. Ya. Yang penting tiup magoting abang. Habe tiki omak na menuru soi mahatana sadihari doho diet omak neboratak ko. Ale memang sah do tu pasar. Yang mau saya katakan amang inang, ketika kita gagal bukan karena beratnya beban itu, bukan. Ketika kita jatuh, kita gagal, dada alani borat ni si tahononi. Ale buhado haporsyoku di bagasan Kristus.
Karena kita kuat tuh amang inang, kita kuat karena kita di dalam Tuhan. Nah dia mu nama nami do ina nami jala hudok matuhamu torok sopiga do halak alani borak ni sitaono narotu ibana gabe tadi konde bata dang terjalo ibana nama sai ya Pak Uco beta matu gareja ngai diluluisin tuat tahodak ya homer minggu ina aholako mama tu gareja so burju tuhani bereng ma perekonomian tak so berubah HP na so yamar minggui lam tambah do mobilna inna. Tidak sedikit orang karena tidak kuat ujungnya ditadikon debata. Ya, dang tarjalo ibana namasa di ngoluna, dang setia ibana tu Tuhan, merasa Tuhan dang sayang tu ibana, merasa Tuhan tidak peduli kepadanya, merasa bahwa Tuhan nama ngaluas ibana menderita. Songo nama satu si Elia amang inang denggado molo tajaha mamuka sian ayak sada didokdo di si kondisi ni si Elia benar-benar putus asa mabiar ibana ya dia putus asa pola do di ibana amang inang di ayat 4 nungasai ale Jehovah buat mata gonan hosaki dia bilang apa udahlah Tuhan aku capek aku putus asa cabut saja nyawaku. Buasa didok si Elia songoni amang inang na pasobulong. Ala na parjolo Elia merasa hirana swadong gudana akan nadinggan na diulay ibana. Tong doaw menderita. Tong doaw terancam. Tong doaw susah. Napaduahon ala merasa si Elia dang adong lapatan na niulana. Imana diulaon ibana parsuruan ni Tuhani. Elia merasa bahwa Tuhan membiarkan dia menderita. Elia merasa na dipasobu debatasi Isabel neng pamatehon ibana. Gabe mabiar ibana amang inang na pasobulung, gabe martabuni ibana. Modom ibana ditoruni hau, laupay may maon hamamatena. Na dia muna manami do inanami na pasobulung na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus dahi tau pejojo songon si Elia tahe ujuro ka masalah kita langsung ya lari dari masalah dengan apa mabuk-mabukan marjuji mai narkoba lautu klub dok lakana asing melarikan diri dari masalah. Nah dia muna manami do inanami tutudo ujuro aka penderitani berarti naso perduli debata tu hita tutudo ujuro aka persoalan ini digolo mamang inang namar lapatan na dilos debata doho menderita tutudo ujuro aka tekanani aka ancamani dolakana asing memang naso perduli be debata tu ho amang inang na pasobulung jawabnya tidak Tuhan itu sayang kepada kita amang inang amin. Sakap nauli do sakap ni debata. Rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera. Ibana debata na peduli tu hita mang inang. Ibana debata na makaholongi hita. Suku-suku tu hita. Buasa ibana roto portibion. Kurdeus homo, Allah yang menjadi manusia. Buasa ikoro ibana tu portibion. Ibana na sumanada dosa gabe dosa. Kenapa? Karena cintanya sama kita. Karena sayangnya kepada kita, karena kepeduliannya kepada kita. Pola iko mate bana dio pinar silang, lama kokop kita jolma pardosa, asa mangulu hita saluhutna. Jadi jangan katakan naso sayang beho Tuhan. Uhud los maredihamu naso sayang beho indahmu musengati. Ya tidak, dia sayang kepada kita. Nah salani dia muna manami do inanami hureni tuhata uju taadopi ragam hamaolon dingolutta uju roaka hapor suhoni dipangido debata tu hita asa toktong satia hita tu ibana. Memang tidak mudah alai tapangido gogo sian debata ay debata do na mangalan gogo tu hita amang inang ubay na margogo hita uju mangadopi akahamaolon narotungolutta jala ido neng dohono ni turpo jamitatta sadarion tu hita imamarhiti hiti ngolo ni si Elia
Tuhan mau Elia bangkit. Didok na kining dia 15. Mulak maho tu dalam muhiantukan Damaskus. Tuhan mau Elia bangkit. Tuhan mau Elia bangun. Tuhan mau supaya Elia tetap melakukan perintahnya. Dipanggil debatado si Elia asa mula ibana mangulahon tugas nang pinasa ni debata tu ibana, dan Elia pehehe ibana. Dia pun bangkit, dia pun bangun, dan dia semakin semangat diulon ibana do tugas na dilo debata tu ibana. Dia yang sempat putus asa nuaing kembali ibana semangat. Karena apa? Mang inang na pasabulong. Karena Elia tahu bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan dia. Elia setia dan taat melakukan perintah Tuhan. Na oma amang inang na boy putih hotas yang turpu jami tatas sadarion. Asa toktong mahita setia. SSA setia sampai akhir ade. Setia maho nang ikon ado pamuragam hamaolon, nang ikon menderita ho amang inang, nang ikon tumatangis ho inang, setia mangho mangyuton debata. Ya, kenapa? Karena Tuhan itu tidak pernah meninggalkan kita. Nang penga merasa ho burju, nang penga merasa hamu amang inang ringgas beribadah, nang penga merasa hamu ikut ambil bagian dalam pelayanan di gereja. Hapero persoalan ini, tetaplah setia kepada Tuhan. Tetaplah taat kepada Tuhan. Ingatlah, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Tuhan sayang kepada kita. Tuhanlah kekuatan kita. Amin. Martangia kita. Debata Jahoba amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate di pasar rohanami tuho. Di siala dileko tuhami kesempatan. Marpungu di ingananon di bagas joromot Tuhan. Nunga marsaur hami dodongan nami lumobi ma marsaur dotto. Abang pardenggan basa. Nunga hutang yok kami hatam na badiyai. Napaingot tok kami Tuhan. Ikon manoktong do setia hami tuho. Nang pe ikon adopan nami ragam ni haporsuhon. Ragam ni amaolon. Hasusaan, tekanan, ancaman. Ikon setia do hami tuho ali amang nabasa. Aladak ya di tadi koko hami holong doroham tuhami Tuhan debata na peduli doho tuhami ido na boy pution nami santurpu jamita sadarion marhitingolu ni si Elia nang pesanga ibana putus asa nang pesanga ibana tahuton Tuhan alay dung dipakulingi ho dung diboto ibana tung mace holong roham tu ibana gabehehe do ibana setia ibana mulak mangulahon ulaon nang pinasahat mo tu ibana. Suang-suang ni manang hami alemang. Nang pemerasa hami nunga burju. Nang pehami nunga ringgas marminggu. Nang pehami nunga setia di dalam pelayanan di huriam. Hapero maka persoalan ni unang luas kami manadi koko Tuhan. Unang luas kami madele ala ikon toktong do hami satia ala ido ni dipangidoho siya kami ala hodo nang parjolo satia tu hami Tuhan setia do satu nama te di pinarsilang lama kokko pami jolma pardo saon atong amang nabasa pasu-pasu mahami saluhut na asa margogo hami mangulaw no hobar tu hatami ditikyon utangnya ko kami do Tuhan huria maka BP Jogja pasu-pasu ma huriamot Tuhan aso toktong huriamon boy gabi pasu-pasu tu aka humaliang na pasu-pasu aka ruas ni huriam sian ruas na metmet satu ruas na matua lansia tiap-tiap pribadi tiap-tiap keluarga pasu-pasu aka naniula ni tangan nasida pasu-pasu aka nasinita ni roha nasida hutangnya ko kami dua liamang nabasa akar ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton na dirawat di rumah sakit manang na menjalani pemulihan di bagas nasida dulo manasida pamalum nasida Tuhan jama pamatang nasida naciti pasu-pasu si panganon si inumon do ubat na pinakke nasida asa hatop nasida malum hutangnya ko kami dua liamang nabasa ima akar ruas ni huriam
Natongon marla si Roa di siala ulang tahun kelahiran. Panjangkan umurnya, sehatkan tubuhnya, kuatkan imannya. Jala dia ke keluarga-keluarga na berulang tahun, perkawinan pasu-pasu ganup rumah tangga, asa boy gabe rumah tangga si tiruon na denggan. Amang nabasa hutangnya ko kami, aka kegiatan-kegiatan na dipatupa di tonga-tonga ni Huriamon dalam 1 minggu ke depan, asa denggan mardala no Bartulo ni Roham. Nang dia kaparhalado na niluhon ni na posom, pendeta timbul hutahayan, pasu-pasu na sida Tuhan. Asa toktong na sida, marsada ni Roha, margogo, law mangulaon aka ulaon, nang pinasahat mo to na sida marhite-hite, Huriami. Song-song ni maliamang nabasa, mula ate do pasatami tu Huriam makabepe Jogja. Ala toktong do na sida rade, majalo hami, siya nakabepe Tanjung Perak, Tanjung Karang Lampung, do siya nakabepe Sidoarjo, do siya nakabepe Tangerang Kota. Lam tabay tuan pasu-pasum tu Huriam akabepe Jogjaon. Muli ate malemang nabasa, manang ana ulah kami di bagasan sadaryon, upasa tami matutangam muna badi di bagasan Kristus Jesus, tangi homa, tangi yang namion. Amen. Huren itu hatta tapasat mapeliata huhut mahita marede.
Huriani tuhata tapasahat mapeleata tu debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhu silon lehon na denggan, dohot na sa ulibasa na maliutus. Upasata mi masiana nilon mi tuhami pelean nami tuho. Sa jalo may gabe wap na hustus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa uparasya kami peleanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam mutadda hami godang ni silelehon mi tuhami. Asalam girgira mi madok mole ate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Manami na di Banua Gijang, saya pinarbadi ama goarmo, saya Roma harajaon mo, saya saat malo maniroham di Banua tongosongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Saya sama dosa nami songan panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Huren itu hatta mulak mahamu di bagasan dame, jala-jalo hamuma, pasu-pasu se Tuhan debatata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopak ko Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasahorhon madame na tutod di munabe. Amen. Horas madita salut na.
Tes. Shalom semua.